42 jsem ja ze šuly. A moje połowanské přeče byše pak hajnik, abo inspektor na jednym wielkim ryczaku był. Ja jsem co jara za ratarstwo zajmował, na przykład Syżyc Bradziet, abo byše mój wuj. A když je tu napolo nás tam ve blízkosti svoje pola voral, da jsem ja za ním chodil za tím půlom a co díval, kad se ty brozdy převali. A to se ja hodiny dlouho za tím půlom chodil. No se s tím hajnictvom to se nie potom tak radilo. Da jsem se rozhodil za ratarstwo, ja bych byl inspektor na takým velkým ryczaku, keď jsme prede byli. A mój przykład byše ten lutopšanský inspektor, który się w wysokich szkórniach a odpojnych kolowach a dylenej kucie a kobuku z takim gamsbyszlom po polu chodził, a ladał, kad dziewaczer tam dziewają. A to je mi nekak imponowało. Zamiesza, ta wuczba byše, te ukuwanie byše 2 lecie ratarskie dzieła, a potom 3 lata ratarskie hospodarenje. Landarbeitslehre, Landwirtschaftslehre. Te ratarske dzieła się ja czynił pola na bura, to się ja szocinił, hać od świniepicowania, hać na traktor jeździł. Ja jsem też 14 latami z traktorem pola worał, žitosyk, birny ujeżdżał. Ja jsem był na šolar na jednym ryczaku we wielkim Žitčinu. Ten kněz byše tam jen oficír rezerwy, ale in jara dobry człowiek poprawił. Ja jsem drbiał rano, 5 stawać, potem się iść do rodzinadać, kad tam bieži, potem się iść do końca, tym połączam prać, to mają dziewać, a potem siedem ich ja potom ve kuchyni del, kad te prinies snedane, to se sam snedal tam. A potom te drugie snedane, pola toho kněza tam se ja potom dojal rozpraviť, što som ja koho, gdzie, za čo zasadil. Po obědě byše taká mezibilanca, što je so dokonjalo, a večer dňová bilanca a potom nadávky za příchodný deň. Také to šlo přes celý čas. Potom se ja dojal dokladne dziennik wiesz, što je so gdzie što činiło. No i to bych ja poprawił dość wupilny.